Хәлабзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, ҩаԥхьа аефир аҟны адырраҭара «Аспорт адунеи». Ҭагалан раԥхьатәи амш, сентиабр 1, аҵарадырра иамшуп, аха ара ҳаззааҭгыло даҽакуп. Уи амш аҽны имш ироуп зхы иақәиҭу аиқәԥаразы изныкымкәа адунеи, Европеи рчемпион, аолимпиатә џьаз медал иаԥсахахьоу Денис Царгәыш. Иара ихаҭа имшира азы хәмаршақә абас иҳәоит: «Сара сымшира даҽа мшык иақәшәазҭгьы, ашкол ахь сымцаргьы ҟалон, аха сентиабр 1 азы мцашьа сымамызт». Ҳара ҳаҭааит Денис Царгәыш аҵара ахьиҵоз Гәдоуҭатәи аҩбатәи ашкол, ҳалаҿцәажәеит раԥхьатәи ирҵаҩы. Абри актәи акабинет шәызҭаԥшылоу актәи апартаҿы дтәан Денис Царгәыш. Емма Лаврент-иԥҳа Чепиа 20 шықәса инарзынаԥшуа Гәдоуҭатәи аҩбатәи абжьаратә школ аҟны аус луеит. Иахьа лара ари ашкол аҿы ааӡара аҟәша деиҳабуп. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ашьҭахьҵәҟьа 1993 шықәсазы ауп раԥхьаӡа аҵаҩцәа аныдылкылаз. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы дыҟан аспорт ду аҟны заԥхьаҟа аихьӡарақәа ззыԥшыз Денис Царгәыш. Исгәалашәоит, Денис хәыҷ иблақәа иаҵәаӡа, ицәа пашәӡа абыржә иахьагьы сыбла дахгылоуп. Аиҵбыратәи аклассқәа рҿы амаҭәарқәа зегьы изеиԥшны ициааиуан. Бзиагьы ибон иара амаҭәарқәа зегьы. Абри ицәымӷуп, абри иҭахым ҳәа маҭәарк алхны иузкажьуамызт, зегьы ибзианы ицааиуан. Исгәалашәоит, сара аиҵбыратәи аклассқәа рҿы, аԥшьбатәи акласс аҿы ҳаныҟаз, имҩаԥаҳгеит убраҟа Таиф Аџьба изкыз иаарту акласс сааҭ. Нас ишыхәҭаз еиԥш сара зегьы адҵақәа рысҭеит. Денис идан исахьаркны ажәеинраала аԥхьара. Зегьы рыдҵақәа ҳанрыԥхьа ианыҟаҳҵа ашьҭахь, Денис иҿы саннеи, иажәеинраала даԥхьеит. Убыс, убри ахәыҷы иажәеинраала даԥхьеит исахьаркны, сара сахьтәаз сцәа сыҭӡыӡааит. Ари акласстә уадоуп Денис ахәбатәи инаркны абыжьбатәи аҟынӡа аҵара ахьиҵоз. Абри апартаҿы аҵара иҵон Денис Царгәыш. Араҟа арҵаҩы гәыблыла лҵаҩы ишколтә аамҭа зныԥшуа афотосахьақәа аацәырылгеит. Емма Лаврент-иԥҳа илгәалашәоит Денис аҵара бзианы ишиҵоз, насгьы дазааҭгылоит лара хаҭала идылбалоз аҟазшьақәа. Исымоуп актәи акласс апатреҭ, аҩбатәи акласс дантәаз апатреҭ. Абри апатреҭқәа рҿы сара избо убриоуп исҳәарц исҭаху. Ишәуп абраҟа аспорт формақәа, ашкол аҿы данаауаз аформагьы ишәиҵон, аха еиҳарак абри аспорт формақәа ишәҵаны даауан, аботасқәа ишьиҵон, амаикақәа ишәҵаны даауан. Убри ала иубарҭан, убри ала акәын изубарҭаз Денис аспорт ахь ихы ирхоит ҳәа. Егьыс абри иҵара-ҵашьа, игылашьа, итәашьа, ихымҩаԥгашьа, иара зегь рыла дышхәыҷыз, еиҭа ишәасҳәахоит, ҵарауаҩхоит ҳәа акәын сара ишыздыруаз. Денис Царгәыш ихәыҷра ахәҭак ахьала иахьымҩаԥысуаз, аҩызцәа ахьирҳаз, аҵара ахьиоуз ашкол аҟны еиҿкаауп иара изку акәакь. Уаҟа ирзааҭгылоуп иеихьӡара дуқәа. Ирҵаҩы дақәгәыӷуеит Денис еиҳау аиааирақәа илшап ҳәа, избанзар уи илзыршо аԥсҭазааратә ҟазшьақәа шилаз дышмаҷӡаз идылбалахьан. Иқәгыларақәа, шамахамзар, ибжьасыжьӡом, зегьы срыхәаԥшуеит. Абри дызну газеҭк збама џьара, журналк збама, сасра снеима, иқәны избо, дахьану зегьы еидкыланы ашкол ахь исыман саауеит сара. Убысгьы анык лаҳасабала, рҵаҩык лаҳасабала, гәык-ԥсыкала изеиӷьасшьарц сҭахуп раԥхьаӡа иргыланы агәабзиара, агәамч, агәалаҟара бзиа цқьангьы. Аспорт аҿы аҩаӡара хәыҭақәа. Арҵаҩы ааӡаҩ иахьагьы илҵаҩы игәра лгоит, ааигәа Ташкент имҩаԥысран иҟоу адунеи ачемпионат аҿы изеиӷьалшьоит аманшәалара, аиааира. Ҳақәгәыӷлап уи, избанзар Аԥсны аҵеи ибаҩхатәра агәра гоуп. Денис ихәыҷратә ҟазшьақәа раӷьырак ҳзаалыртит раԥхьатәи ирҵаҩы, аха уи аҿы ҳаанҿасуам, еиҳагьы ихаҭара ҳазҿлымҳахеит. Ишԥеихиго иара иԥсшьара мшқәа? Ари азҵаара аҭак ҳауеит анаҩстәи ҳанҵамҭаҿы. Денис Царгәыш зхы иақәиҭу аиқәԥараҟны илшарақәа рыҩаӡа ирыбзиаӡаны иаҳдыруеит. Аха иабанӡаҳдыруеи идунеихәаԥшышьа, иԥсшьара аамҭа шихеигәо? Иахьа иара ҳаицуп, урҭ зегьы рҭак ҳаурц. Аброуп аԥхьаӡа ҽазыҟаҵара сахьааиз. Нарчоу Лазба иареи сареи абри аспортзал аҿоуп ҳахьааиз, абыржә ҳавсуп. Уажәы аремонт иаҿуп, аремонт ҟарҵоит ҳәа сгәы иаанагоит. Раԥхьа уанааигьы, уаныҩнашылагьы ахәыҷқәагьы рацәаны иҟазма сызы? Аиеи, сықәлацәа рацәан, исеиҳақәазгьы рацәан. Атренировка рҽазыҟарҵон урҭ зегьы, атренировка рҽазыҟарҵон. Џьоукы иаарласны иалгеит, џьоукы ирацәаны ицеит, Урыстәыла ачемпионатқәа иреиааихьан, ну, ахәыҷқәа рҟнытә, рықәра иаҵанакуаз рҟынтә. Иара убысҟан абри зхы ақәиҭу аиқәԥарада даҽа спорт хкыс изызкып ҳәа агәаанагара узцәырҵуазма убысҟан? Ус, мо, аԥхьаӡа инакәны ақәԥара сзалалаз еиԥш, абри ахақәиҭ ақәԥара сзалагаз еиԥш, уаҳа акгьы сааҳәынгьы сымоуп, егьырҭ, егьыс, афутболгьы даара исгәаԥхон, аха ақәԥара иаҳа сериозла сҽазыҟан. Денис иԥсҭазааратә мҩа ҳазну амҩа еиԥш икаршәра, иԥыло аԥынгылақәа иԥыхуа, еиҳау аихьӡарақәа рычаԥара даҿуп. Ахықәкы хада аолимпиатә медал, нас ус анакәха, мҩамш. Абри, Денис, абри ихшьу, абри амашьына ихшьу закәу? Ари сҩызак дыԥсылмануп, Хаџьмураҭ ихьӡуп, досетинуп, олимпийский чемпион, абри амашьына анасхо, ҳамҭас исиҭеит абри. Ари аԥсылманцәа, аԥсылман бызшәала арабскьы уаԥхьозар, Аллаҳ ҳәа иануп. Убри амашьына икыдҵара исиҭеит. Убри ахәышьҭа абри еиқәнаҳауп. Аԥсуа ашәақәа бзиа избоит. Сырзыӡырҩуеит, смашьынагьы иҭазароуп уажә, нас шәасырзыӡырҩуа. Абла иаҵәа Руслан иԥшӡаӡам, аӡышьҭа ду еиԥшуп, зынӡа дыцаӡам, мап иаҵәамзар ҟалап баша быблақәа, урҭ ирымоуп џьара иҵәахны сгәыӷрақәа. Денис лассы-лассы дыззыӡырҩуа аԥсуа шәақәа рхыԥхьаӡараҟны иаликаауеит Анатоли Ҳагба инаигӡашьа. Аԥсуа шәақәа доуҳамчк сырҭоит, иҳәоит ачемпион. Аҭыԥқәа рацәаӡоуп Аԥсны бзиа избо. Есымша Ҷандараҟа сцоит, сқыҭа сахьааӡаз, сахьиз уҳәар ҟалоит. Уахьгьы даара иԥшӡақәоу аҭыԥқәа рацәоуп. Ӡиқәа ҳәа иҟоуп ҳхаҿы, ҭыԥ даараӡа иԥшӡоуп. Ариҵаҟагьы ирацәаны даараӡа саауеит. Саныҟоу аԥхын есымша сыхәноит Риҵа ауад ҳара. Усҟан иаҳа ҳаныхәыҷыз, шаҳхыҵыз, 12, 13 шықәса анҳхыҵыз, саб, сара, сашьцәа Риҵа ауад ҳара ахәахьы даҽа 20 километр аҩыда ҳахәнон, Аӷәра ҳәа иҟоуп. Уахь ҳаԥсахьан. Ашьха аҭыԥқәагьы рыхьӡ шәзыҩуеит. Ааи, ашьха аҭыԥқәа, ааи, даара, избанзар, ааи, даара интерес сымоуп ашьха аԥшӡарақәагьы. Даара ҳаныхәыҷыз Риҵагьы даараӡа уа ҩышықәса, хышықәса ансхыҵуаз саб Риҵа аус иуан, уи аҟнытә есымша аԥхын дуӡӡа есымша хымз, ҩымз, хымз уа Риҵа ҳаҟан есымша. Излоуҳәо ала, аԥсабара уазааигәоуп, ашәарыцара азыҳәан, нас, уныхәыҷыз аума, нас, уныхәыҷыз акәым, уанқәыԥшхагьы абри ашәарыцара аинтерес узаҵоума? Аинтерес сзаҵоуп, саб иашьа Сасрыҟәа ҳәа дыҟоуп, ашәарыцара даара ибзиа ибоит, сашьцәагьы ашәарыцара есымша ицоит, Ус узхәыцырц, ргәыша Аҷандара даара шәарыца ицәоуп. Шәарацара ицоит. Зегьы есымша санаалак исарҳәоит убас, уаала, уаала, шәарацара уҳацны ҳәа. Есымша аиеи, аиеи сҳәоит, уаҳа аамҭа смоут ацара. Убри иарӷәӷәаны сцап ҳәа сгәы иаанагоит. Аха нас ҽа ганкала уахәаԥшызар, ашәарахқәа рыцҳасшьоит хәыҷык. Рашьрагьы уамак ус сгәы адны иҟазар, арашьра сгәы иаанагоит аамҭа ԥшааны сцалароуп ҳәа. Сцап ҳәа сгәы иаанагоит, ма есымшагьы срыхәаԥшуа исшьо. Усоуп. Иарбан аамҭоу еиҳа бзиа иубо, ҭагаланоума, аԥхыноума, ааԥыноума? Аԥхын, аԥхын зегь реиҳа, аԥхын зегь реиҳа бзиа избоит. Ԥхароуп. Иара умшира сентиабр 1 азыҳәан, ааи. Ҭагалан алагамҭа аԥхын анынҵәо? Ааи. Аԥхын ҳанцо, ашкол ахь инцоз зегьы сымшироуп. Уара ашкол ахь унцоз, значит, ныҳәак ицызгәоуҭозар ҟалап, зегь раԥхьаӡа иргыланы ашкол ахь уцеи, умширагьы азгәоуҭон, ишԥамҩаԥысуа, убри угәалашәозар ишԥаҟала? Аиеи, ибзиазгьы новость ыҟан, ибзиамызгьы ашкол. Аԥхын аанҵәеит, ашкол ахь ацара аҭахуп, аха сымшира ахьааиз азыҳәан сазыԥшын сентиабр 1. Уи аҟнынтәи, нас џьоукы-џьоукы аӡын рымшира аныҟаз ашкол ахь имцаргьы ҟалон, ранацәа, рабацәа иоуражьдон. Сара актәи сентиабр 1 азы ашкол ахь избамцоз, уи аҟнытә причина сымаӡамызт, есымша ашкол ахь сцар акәхон. Уи аҟнытә. Аӡҭалара, зегьы ахәыҷқәа бзиа зырбоз еиԥш, есымша аӡҭалара, насгьы ҳаҩнаԥхьаҵәҟьа Аҷандараҿ баарҭа еисуп. Уа есымша, уахгьы-ҽынгьы ҳҭан есымша, аӡҭалара даараӡа бзиа иаҳбон, нас аԥсыӡкрагьы. Арагьы Риҵагьы зны-зынла ҳанеивало аӡы хьшәашәоуп, аха ҳҭалалон. Ичҳауа аӡы хьшәашәа? Ус, аиашала, ахьшәашәара уамак бзиа избаӡом. Аха ҳҩызцәагьы анҭалоз саргьы сҭалалон. Аԥсабара амчра, адоуҳа, зымшқәа ираԥызшьуа Денис, еихьӡарақәа ҳашьха ӷьазӷьазқәа хәҭакахьла ирыбзоуразаргьы ҟалап. Зылԥха ҳауша ашьха дыдрыԥшь ашьапаҿы ишьҭоу Аҷандара ақыҭан ииз арԥыс, ицзар акәхап аԥааимбарцәа рылԥха, ргәыԥха. Сара сгәаанагалара, ԥсшьара сара изысҭаху, аспорт сахьаҿу ала аҟнытәи ԥсшьара уиароуп, амра, хәыҷык амра уцәылароуп, аӡы уҭалоит, уԥсы ушьоит, уҩызцәа иубар иуҭаху зегьы уганаҿ ианыҟоу. Убри ауп са сгәанала ԥсшьара. Арҭ ҳара ҳанцалак есымша сацәгәыр, сашьеи иареи сареи ара иҳацу, есымша ацқәа ҳрываны, ҳацәгәыр ҳаманы, афорель ҳгон, аикрала, ачала, даараӡа бзиа ибаны убас аинтерес ҳаман. Асгьы, ибзиоуп аԥсшьара. Денис иоуп иахьатәи ҳамш аԥшәымас иамоу. Амашьына аԥсҟы иара икуп, иахьиҭаху ҳаигоит. Ҳаицныҟәара иалыршаны ҳаицәажәара хаҳарҭәаауеит, ҳаԥхьаҟа ишьҭоу здыруада. Санаалак џьара даара изыԥшӡароу сахьынхо, иџьашьаны убас сахәаԥшуан. Есымша даара игәырӷьароуп ас аԥсҭазаара Анцәа изҳаиҭаз ас ҳахьынхо аҭыԥ ԥшӡа. Ҳаиҳабацәа шаҟа баша рхы ақәрымҵеит ари аԥсадгьыл иззеибашьыз, ҳарҭ абас иахьа ҳаԥсы ҳшьыр азыҳәан ами. Уара уҽыкәбаргьы ҟалоит арамоу. Денис аԥсыӡкрагьы бзиа ибоит. Спортсмен дгәамҵыр ҟалаӡом, есымша инерв дацклаԥшызароуп, дашьҭазароуп, дахәаԥшроуп, избанзар унерв уназымаиааилак, ақәԥароума, ампыл уасуама, ҽакы уаҿума, узҿызаалак абокс аҿы унервқәа ӷәӷәазароуп. Избанзар знервқәа азҭаз даҵахоит. Унерв ааины уҟалар, сзыҳәан исҳәозар, санықәԥо снервқәа ааины саныҟоу, иҟоуҵо зегьы узыҟаҵаӡом, ухы есымша ибзианы аус ауазароуп. Унервқәа анеислак, нас ухгьы аусура иаҟәыҵуеит. Уи аҟнытә знервқәа, насгьы џьоукы ыҟоуп, шықәсык, ҩышықәса, хышықәса рҽазыҟарҵоит, нас зегьы иааир рҭахуп. Ианазымаиааилак, рышьаҵақәа икнаҳаны ицоит. Уи аҟнытә иҟоуп џьоукы 15 шықәса, 10 шықәса изызԥшу. Сара 13, 14 шықәса аҽазыҟаҵара саҿын адунеи сачемпионхар азыҳәан. Уи аҟнытә унервқәа ӷәӷәазароуп. Избанзар, хабалак ачҳара умазароуп. Ачҳара, ааи, ачҳара ӷәӷәа умазароуп. Уныҟало уҟоугьы убас. Избаҟамло, шаҟантә иҟалахьаз, шьымҭан угылоит, зны-зынла сборқәа рҿы ҳаныҟоу, хыхьҭоу ҳаныҟоу ыҟоуп, 20, 30 градус аныхьҭоу, шьымҭан угылароуп, уҩроуп, ус угәы иаанагоит, иалысхи сабеиоу, џьа сҷыгәӡа смыцәа, ацәара зегьы ирҭахуп. Нас аҽазыҟаҵара унеилак, приёмка уӡом, ани иҿы уаҵахоит, ари иҿы уаҵахоит, нас сызҿу закәи, иалысхи шьҭа ҳәа, убасгьы угәы инахәо. Нас ҽнак, ҩымш убас иучҳаны унеилак, нас зегьы ауеит, нас асоревнованиақәа рҿы уанцалак, актәи аҭыԥ уанугалак, зегьы, уи зегь баша изумчҳаз удыруеит. Иудыруеи акаҿашәаргьы? Амаҭәоума ара, ани закәи? Иаалырҟьаны, Денис ицәқәырԥсыӡ аҿамшәазаргьы, ҳаицәажәара изыӡырҩуа ааигәа ишьҭаз амаҭ илаԥш иҵашәеит. Уи ашықәсан ауп иара аолимпиатә џьаз медал данаԥсахаз. Уцәымшәаӡеи амаҭ, Денис? Амаҭ адунеи иқәу зегь реиҳа исцәымӷуп. Избар ҟалаӡом. Аӡы иалаҳажьбеит. Иахьҭа иакуа. Арахь иааиуеит уажәы. Арахь иаауеит. Алиас! Амаҭ, амаҭ, заҟа удыруа. Ара шәааи, амаҭ. Ацра амоуп, ацра, ацра исҭалоуп. Ҳа ҳахь иаауама? Денис ихәыҷра ашықәсқәа ирыдҳәалоу агәалашәарақәа еибырҳәон ари аҭыԥ аҟны еиқәшәаз сыргәышаа реишьара. Урҭ рҟынтә иҟан алаф жәабжьқәагьы. Абысҭа уракәу, аиқәԥарақәа иаҳа иуадаҩу? Аригь цәгьоуп, да. Сара ақәԥара иаҳа исзымариам. Ари зны ианду лымацара иара идхалт. Дылцәыӡуа далагт. Арахь дкылԥышәа, анахь дкылԥышәа. Дааин са сҿы дышшит, лҳәеит, уара изызуеи, са дысихьӡаӡом, лҳәан. Ҵәахәҿык ҳаман. Иааныскылан ихәда иахас, кыр-кыр-кыр-кыр ҳалда дыҩуан. Иара игәалашәаӡом дыхәыҷын, аха убри аҵәҵәамш бзиан. Нас чемпионхт. Убри ауп исҳәарц исҭаху. Денис аҵәҵәагьы ухарҵахьеит, да? Ихәыҷын иара, абранӡа, абранӡа. Усҟан хәышықәса ӷәыргәан ихәыцуан нас. Игәалашәом, аха уажәшьҭа ҵәҵәа ду ирҭеит, дзаҳцәыӡӡом иаҳагьы. Денис иахьатәи иныҟәара ахықәкы еилкаахеит Беслан Царгәыш агәи агәаҵәеи анааникыла. Иахьа абри аҭыԥ ԥшӡаҿы ҳаиҵбы хәыҷы изҳара дуқәа ҳреигәырӷьаны абра ҳаиԥылеит. Абри ҳара ҳажәлар мацаразы акәымкәаны, аԥсуаа зегьы рзы дыгәзырҳаган, дгәышьҭхганы Анцәа ду дҳауҭеит, ухьышьаргәыҵа сакәыхшоуп. Ҳаԥааимбарцәа зегьы ҳашьхақәа ирхылаԥшуа, абри аҟара азҳара иуҭаз азын даара иҭабуп ҳәа уаҳҳәоит. Абри иҵегьы иаԥхьаҟа аус дуӡӡақәа шьҭоуп. Шәара шәымчала абри убас иҟалааит, азҳарақәа иҟаиҵаз ирыцҵаны, саргьы сазԥшымызт. Абас иҟалоит ҳәа иара иҳәо, аԥсуаа зегьы ирыцҳҳәо, ҳара иашьцәагьы ҳҳәо Анцәа иҟаиҵаат. Анцәа уирманшәалаат. Иҟашәҵо абри зегьы иаргьы еиликаауа, ишәықәнаго идыруа, даԥсаны ишәҳәаз аныҳәаԥхьыӡқәа ҳазшаз идикылаат, игәы бзиазаат, шәныҳәазаат шәызегьы. Денис Царгәыш далахәхоит Узбекистан, Ташкент ақалақь аҟны сентиабр 8 инаркны 14 рҟынӡа имҩаԥысуа зхы иақәиҭу аиқәԥаразы адунеи ачемпионат. Сентиабр 10 рзоуп иара данықәгыло. Аиндаҭларақәа шәахәаԥшырц шәылшоит Аԥсуа телехәаԥшраҟны. Ташкентынтәи иаашьҭхоит анҵамҭа ҷыда. Ааигәа аҩадатәи Уаԥстәыла Владикавказ ақалақь аҟны имҩаԥысит аԥқьаҭ ду асразы аицлабра. Хәымш ирылагӡаны Москва, Волгоград, Самара, Астрахань, Нальчик, Шәача уҳәа рҟынтәи 50-ҩык аԥқьаҭасыҩцәа қәыԥшцәа еицлабуан. Аҟәатәи аԥқьаҭ асыҩ Софиа Магакиан хаҭалатәи ҩыџьа-ҩыџьалатәи аицлабрақәа рҟны илымазкуаз дҟамлеит, актәи аҭыԥ аанылкылеит. Софиа илгаз аиааира иабзоураны Урыстәыла иреиӷьу 20-ҩык аԥқьаҭасыҩцәа қәыԥшцәа дырхыԥхьаӡалахеит. Август 31 рзы Геленџьык ақалақь аҟны ихыркәшахеит абокс азы Урыстәыла Аладатәи атәылаҿы ацәалхрақәа рзы аицлабра. Уи иалахәын Аҟәа ақалақь ахадара, аҿар рызҵаарақәа рзы аилак ааӡамҭацәа Давид Аҩӡба иааӡамҭацәа хҩык: Алмас Бжьаниеи, Даниил Ҭарбеи, Даниил Ҭаниеи. 41,5 кьыла иҟоу рыбжьара актәи аҭыԥ игеит Даниил Ҭарба. Аԥсны ашьапылампыл асразы ачемпионат 13-тәи атур аикәшараҟны актәи аҭыԥ аҟны игылоуп Гагра, 30 очко амоуп. Аҩбатәи аҭыԥ ааннакылоит Афон, 28. Ахԥатәи аҭыԥ аҟны игылоуп Гәдоуҭатәи Риҵа, 21 очко аманы. Уи иашьҭанеиуеит аԥшьбатәи аҭыԥ аҟны Аҟәатәи Нарҭ, 19. Ахәбатәи аҭыԥ ааннакылоит Абазк Агәы, 14 очко аманы. Афбатәи аҭыԥ аҟны игылоуп Очамчыратәи Ерцахә, 12. Абыжьбатәи аҭыԥ аҟны игылоуп макьана Галтәи Самырзаҟан, 4 очкок аманы. 13-тәи аикәшара аҟны зегь реиҳа ампылқәа ҭазыршәхьоу дреиуоуп Ладариа Исҳаҭ, Гәдоуҭатәи Риҵа ахәмарҩы, бжьымпылк аҭаршәра илшахьеит. Уи дишьҭанеиуеит Арӡынба Ручис, Риҵа, фымпылк ҭаиршәхьеит. Чекиров Иури, Нарҭ ахәмарҩы, хәымпылк аҭаршәра илшахьеит. Капикиан Армен, Афон, хәымпылк. Абыхәба Осман, Абазк Агәы ахәмарҩы, хәымпылк ҭаиршәхьеит. Зариа Гьаргь, Риҵа ахәмарҩы, хәымпылк. Ҵышәба Асҭамыр, Гагратәи ахьчаҩ, ахԥатәи аномер илшахьеит хәымпылк аҭаршәра. Уажәшьҭа ҳдырраҭара аихьӡарақәа ртәы. Кострома ақалақь аҟны имҩаԥысуаз ателехәаԥшратә дырраҭарақәеи афильмқәеи Урыстәыла зегьтәи рфестиваль алахәын аспорт адунеигьы. Уаҟа ицәырган аԥсуаа рҟазшьа аҷыдарақәа аазырԥшуа аусумҭа. Акы, арепортаж ажанр аҟны аԥсуа жәлар рыхәмарра аимҵакьачара. Шәахәаԥшырц ишәыдаагалоит аконкурс иалахәыз анҵамҭа. Сыграем, что ли? Вот видите, какой мячик я скатал. Давай сыграем в Аимцыкача, а? Аимцыкача у нас всегда кончается дракой. Аимцыкача можно сыграть. Это мирная игра для тех, у кого страха нет. Победитель получит награду. Здесь деньги на пару быков. Начинайте! Стой! Стой! Сначала! Происхождение игр своими корнями уходит в глубокую древность. В воспитании подрастающего поколения игры всегда занимали большое место, как исторически сложившийся важный элемент общей системы воспитания. Мы предлагаем вашему вниманию цикл передач об абхазских народных играх. Абхазская народная игра «Аимҵакьачара». Содержание, правила, техника и тактика игры аимцакьачара. Учитывая высказывания и замечания старых игроков и исходя из собственных наблюдений, мы предлагаем следующие условия и правила игры. Для игры аимцакьачара нужно найти ровную площадку, по возможности с травяным покровом, длиной от 100 до 120 метров, шириной от 60 до 80 метров. Можно играть в условиях футбольных полей стадионов. Площадку необходимо расчертить так, чтобы линии были ясно видны. Поле ограничивается двумя лицевыми и боковыми линиями, делится пополам центральной линией. Из середины центральной линии радиусом 9 метров проводится центральный круг. На лицевых линиях устанавливаются ворота, амба, то есть двухметровые шесты с красными флажками. Количество игроков и возрастные группы. В аимцакьачара играют только мужчины. В каждой команде играют по 13 основных игроков и по два запасных. В играх, которые не носят официальный характер или в школьных коллективах, где маленькие площадки, могут играть в каждой команде по 11, по девять или по пять игроков. Перед началом игры вне пределов площадки производится жеребьёвка для выбора стороны. Начало игры. Игра начинается в центре поля. Игроки размещаются по полю вперемешку до производства начального броска. Судья подбрасывает мяч в центре поля, где стоят капитаны команды. Каждый из них старается ударом палки отбить мяч к своим игрокам, находящимся в тылу противника. И если ни один из игроков не сумел ударить по мячу, то мяч вновь подбрасывается вверх до тех пор, пока палка не прикоснётся к мячу. Игрок, завладевший мячом, вырывается в сторону ворот, чтобы пересечь её мячом, не передавая другому игроку. Но в данном случае мы решили упростить правила. Мяч можно передавать. Борьба за мяч. Игрок, завладевший мячом, прорывается к амбе противника. Остальные способствуют блокированием противника пробраться ему до амбы. Игроки противоположной команды стараются отобрать мяч у противника или задержать его с мячом. Разрешается выхватить мяч из рук в беге или стоя, не применяя недозволенные приёмы, выкручивание руки, пальца и прочего. Разрешается задержать игрока с мячом обхватом руками тела выше пояса до шеи или захватом руки, ударом тела, задерживать противника или мешать его продвижению вперёд. Нарушение этих правил влечёт за собой штрафные броски. Мяч выходит из игры. Это происходит в том случае, если мяч полностью вышел за боковую или лицевую линии, если игра остановлена судьёй, если игрок с мячом вышел за боковую линию. Спорный мяч. Судья назначает спорный мяч, когда игрока поймали с мячом или было нарушение во время борьбы за мяч с обеих сторон. Игра ногами. Игру ногами надо понимать как умышленное касание мяча ногой. За игру ногой назначается штрафной бросок. Неумышленное касание мяча ногой не считается ошибкой. Грубая игра. Нападение на игрока не должно быть грубым и опасным. Не разрешается хватать за одежду, за шею, голову, за ноги, сваливать игрока. Не разрешается ставить подножку, ловить игрока без мяча, сталкиваться телом. Нетактичное поведение игроков приравнивается к грубой игре. При нарушении этих правил назначается штрафной бросок. За более мелкие нарушения игроку делается замечание. При умышленном повторении он удаляется с поля. Вслед за удалением игрока с поля назначается штрафной бросок в сторону команды, игрок которой провинился. Результат игры. Мяч считается забитым, если игрок с мячом полностью прошёл лицевую линию, то есть амбу. Команда, перенёсшая большее количество мячей за амбу противника, считается победительницей. Аҩбатәи аусумҭа. Асахьанҵа ажанр аҟны ҳара ҳтелехәаԥшра ахԥатәи аҭыԥ ааннакылоит. Ҳахәаԥшып аҽыбӷаҟазара. Последний круг. Абри аихьӡара анаҩс аԥсуа телехәаԥшра ааԥхьара аиуит Мурманск ақалақь аҟны имҩаԥысран иҟоу ателехәаԥшратә дырраҭарақәа уажәшьҭа жәларбжьаратәи рконкурс ашҟа. Уи ҳҽазыҟаҳҵалоит. Абри ауп иахьала. Абзиараз, аҵх алхха.